Banget, Bang. Bang, maafin saya, Bang, sebelumnya kalau kedatangan saya sama Bang Alim sama rombongan jauh-jauh dari kampung sebelah. Kalau kedatangannya kurang berkenan di hati abang-abang sama pompo semuanya nih. Sebelumnya saya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini, Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Saya datang sama Bang Alim dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati. Hah? Di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Jadi kalau makan buah kenari, jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksudnya, Abang? Kalau Bang Ali nomor rombongan dan niat datang kemari, gue pengen tahu siapa maksud tujuannya, Bang. Oh, jadi Abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Alim? Gue belum tahu. Bang Alim, kita udah bilangin belum datang ke sini? Katanya dia pengen bikin rudal, Bang. Ini tampaknya udah sama kayak presiden Korea. Bang, jadi Bang, Abang kayaknya khawatir banget. Kagak kedengeran suara gue, PA. Bang, jadi Abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Alim datang ke sini? Kagak tahu. Bang, tadi Bang Alim titip salam ke saya bilang begini, Bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan karena posipa yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Alim jauh-jauh jalan kemari, Bang. Lantaran siapa lu kata? Posipa di dalam. Oh, jadi lantaran Posipa Bang Alim nomor rombongan datang kemari? Bener, dia jalan sampai kos-kosan begini lu. Bang Alim. Iya. Emang di kampung lu sebelah sana perempuan habis yang nyari kemari? Waduh, bukannya habis, Bang. Tapi alhamdulillah, insya Allah jodohnya emang ada di sini, Bang. Jadi lantaran Posipa? Bener. Bang, kagak salah lu tanam hari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Maksudnya, Bang? Kagak salah Bang Alim nomor rombongan datang kemari, tapi sayang Posipa udah orang yang punya, Bang. Waduh, di dalam Posipa udah ada yang punya. Posipa udah ada punya. Gimana, Bang Alim? Lanjutin. Lu mau jebol nih satu kampung. Tabrak aja, Bang. Tumbrang ya, tumbrang. Bang, kalau kata Bang Alim bilang, Bang, kuburan dia, kuburan Islam Bang Alim bakal ngajiin. Biar kata di dalam Posipa udah ada punya, Bang Alim berkeras pengen jadiin, Bang. Waduh. Jadi Bang Alim tetap kagak ngerti. Kalau Bang Alim mau jangan kata ada yang punya, kalau ada yang lagi, kalau Bang Alim mau siapa yang bisa lagi, Bang. Jadi tetap keras. Benar. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali lu kudu masaknya. Maksudnya? Di sini punya palang pintu tetap kagak izin Bang Alim masuk sebelum lu penuh persyaratannya, Bang. Oh, jadi kalau mau masuk ke dalam ada palang pintunya? Kagak gampang begitu aja, Bang. Bang, sebutin apa syaratnya, Bang, kalau boleh tahu, Bang. Lu mau tahu syaratnya apa? Benar. Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Dinding Mat. Yang mana jawabannya Posipa, Bang? Lah, Bang, kalau lu mau tahu dalam Kerawang lu kudu juga kali samanan. Kalau lu mau tahu yang nama Jawa di sini gua mau mana? Kambingan situ saya. Asikor. Tunggu, Bang, taruh gua mau. Ya, ukuran kambingnya sejuta. Jangan lihat kecilnya. Gimana Bang Alim? Lawannya anak kecil, Bang Alim. Kita terusin nih. Terus pulang dah. Pulang aja. Ri, ri. Bang, ada gedean, Bang. Lu mau yang gedean? Iya. Turunin kalau lu mau yang gedean. Nah, begitu dong. Iya. Ya aja. Bang Kelapeyo tusuk belatilat berahulus jalan. Udah banyak jago kecil mati. Ini di pukulan. Wah. Wah. Cukup, Bang, kalian nyontek. Buset. Ini masih kurang gede. Ada lagi? Ini masih kurang gede kagak Kurang kurang gede, ada lagi, Bang. Kalau masih kurang gede, Bang Alim suruh turun. Bang Alim turun yang bayar siapa? Bang, jadi syaratnya kalau rumah ke dalam boleh jatuh jawa-jawanya. Kan udah gue bilang, kagak gampang mau dapet perawan di sini, Bang. Bang, jangan kata palang pintu kalau kata Bang Alim. Tahu aja dibetot hancur sama Bang Alim. Ah, tibang tahu. Emang salah ngomong. Bang, bintang sawan-awan dihitungin 2001. Berapa banyak apa punya jawaban bakal dihadapin sama Bang Alim satu persatu. Turunin Bang Alimnya. Maju Bang Alim. Mulutnya ini dipegangin. Ngapain nih? Bang, ada sabun kudu ada jalannya, ada buah, udah pasti ada kembang. Iya. Sebelum gua tunjukin kebolehannya, gerakin tangan sebagaimana mestinya. Lagi. Depannya belum. Ayo lu buktiin. Gua belum turun aja, gua mau gimana yang turun, gimana gua udah ngelarin silat. Pokok cepat, mangga tuh jatuh. Baik kalau gitu musik. Hei. Ha. Hei. Ha. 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 Cukup. Ini baru gue, ntar bapaknya Bang Ali. Gua baru kali ini main, udah sekian tahun gua nggak main. Mana aja, Bang? Hah? Di rumah gua di rumah. Romana galak banget ya. Abang makan kadal ya bang? Apa sih kumis? Nah, apa? Mendingan abang kasih masuk. Oleng sih. Kesipet kakinya itu. Sigap banget. Asal abang tahu, Asal tau kan ucapan turun. biar kata lu punya badan gede, gue punya badan gede, tapi dia lebih gede. Otot kawat tulang besi. Lu gigi kawat tukang selfie. Ya, boleh. Awas Bang Alif ngalingin besan. Iya. Pengantin. Lu kira ya? Abang bakal ngalang-ngalangin juragan saya. Gua jangan tanya. Sekarang gua tanya lu siapa lu di sini? Lah, Bang, ceritain siapa gua di sini. Oh, dia belum tahu siapa lu. Belum tahu. Belum kenal siapa lu. Kenal gua. Gua aja kagak kenal. Dia ngomong habis sakit galak banget. Lu kagak gua tahu gua. Siapa? Gua bakal ngalingin punya abang masuk ke dalam. Ya, lu dibayar berapa duit? Ya, gua mah hamba Allah dong. Baik kalau begitu silakan abang duluan. Gua pantun lagi. Baik kalau begitu. Asal abang tahu. Ya. Asal abang tahu. Apa? Gua kagak tahu lupa pantunnya. Kebanyakan libur. Kebanyakan di depan lu. Ayo. Lempong ngakak begitu kok. Ah buset. Diam, diam, diam. Maklum sebungkus. Bang, silat dulu apa Tuh bang? lagi. Beli masker. Baik. Ya dapat satu dong. Ya, salah kedua tiga, 13. Wah. Buset, anak gadis rambut bokep, Bang. Yang tadi tuh mah. Kayak tadi. Sepik, bisa deh benar. Ayo makan lagi. Ini burung siapa nih? Ntar urusannya pongkol. Anak gadis rambut bokepang. Cakep. Pakai kerudung. Cakep. Lu mau kamu kagetin gue soalnya. Ya warnanya merah sesuai dengan baju, Bang. Jangan kantong dewe. Bang Alim lagi gini-gini. Lagi begini-gini, mau ngeluarin. Celananya kendor. Mau dari gesper kagak ada katanya. Kata Benny, nang ayo nang tanggung ada saweran katanya. Dulu Bang Ben. Ayo, apa lagi? Itu, itu. Kagak silat-silat itu. Ibu mesti. Entar dulu bidangnya dulu. Anak gadis rambut pakai pang. Apa? Pakai kerudung dia pakai mukena. Nah, cakep. Eh sadis lu punya tampang. Mungkin lu hidung semua. Iya. Bang, kalau jalan di tepi rawe hati-hati ketusuk beli. Cakep. Eh, baju lo boleh jawara, muka lu kayak dompet maling. Dompet maling. Lu kalau ngomong hati-hati dong. Eh, tes! Tes! Buset. Kebanyakan duit sih. Gua jatuh dong. Iya. Mana lagi? Masih banyak. Lu semua. Lu tinggal pilih mau yang mana? Semua. Semua. Lu berani? Hah? Lu berani? Dudukin, Rip. Lah iya kalau dia dudukin mah. Dia boleh jatuh, gue ntar dulu bang. Mendingan abang jauh sama kasih juragan peres masuk apa kita Juragan lu masih mau masuk ke dalam juga? Iya. Entar dulu bang. Kenapa? Lu mau mantun lah pada semua kain ya? Nyari mantun jadi, beklai jadi, ngaji jadi. Yang biasa ikut taklim nih. Taklim mana yang kau ikutin? Duh. Lu bakal boleh makan bola. Tuh. Lu ngaji. Aku bukan taklim. Lu taklim. Lu ngaji. Dagang peci di depan. Duit. Gua kata daun. Lu mau mantun apa sama kain dari? Alhamdulillah. Begitu mul. Iya. Ebang serabut tak rumput jajar batang kelok. Ya. Berapa banyak lu bisa di sini pipi lu kecontoh. Ebang duit jigo pasang dah duit pukul tong tong kayak gitu. Maksudnya apa? Ini gue jago pengen jadi kita tonton apa? Wes. Lebaran, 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 lebaran. Apa lu? Wes. Yes. Duit, duit, duit. Gocapan kena mau. Oh, udah. Janji, maju. Yes. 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 Iya lu. Bejak, bejak, bejak. Bejak, bejak, bejak. Eh jatuh lagi dah, jatuh lagi. Bejak dibayar tuh. Pegang lembek, pegang lembek. Mana lagi? Ayo. Eh guru gue. Ya enak aja lu. Ngapain? Turun gua tunggu di bawah. Oh belum masuk. Ini gua tanya akad jam berapa ya? Kenapa? Kenapa nanya-nanya akad? Emang ada apa ini hari lu pada mau masuk mari? Lu nggak tahu gua? Lu nggak kenal gua? Abang siapa? Juragan, Bang Alim, bener lu masuk? Berani? Kagak takut? Berani? Enak banget udah ngomong. Nah. Gua yang keluar. Jadi bagaimana? Lawan. Main pukul. Oh, gua tambahin lagi. Tuh, ambil, ambil. Gua kesrek. Gua apa? Bener, lu kagak takut. Gua lawan dia. Lawan gua. Wah. Ngocet sampai mana orang. Apa bang? Udah Bang Alim tambahin aja 200 masuk. Oh, tahu dong. Geli amatnya. Galnya. Eh itu bahasa lu. Demak itu. Hei, lu kenalin gua punya nama Iqbal. Gua jago udah lama belum pernah Bang ada tanding. Wah. Mana? Lanjut. Terus berani. Wah. Tuh, tuh, tuh. Iya, kayak buluan. Mainnya main dupakan. Bang Alim, Bang Alim. Daripada gua berantem, gua mau pulang. Gua udah banyak. Ini mendingan kita orak turun semua. Udah jangan banyak ngomong dah. No. Sian lo, pengantinnya udah kagak tahan lo, gerak banget, gerak kayaknya. Abang udah nggak apa ya. Jadi mau apa nih bang? Ah, gua berantem, main pukul. Apa dari tadi gua udah ngantongin duit ya kata abang. Abang ntar beli bakso, ada wah, ketika tenang neng. Nanti gua nggak bisa main nih, Bang. Paling nggak mau main. Pegang betul. Duit, iya. Orang paling pintar jadi apa, Pok? Duit. Dikasih duit apa nggak, Pok? Nggak dibagi duit barang nggak, Pok? Wah, marah dia. Wah. Wah. Gua lagi tungguin. Bukan apa-apa, Pak. Lalu mau jawab benar, kemarin. Kayaknya sempit banget nih. No, wait, wait. No, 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 no. Udah. Kenapa sih? Buset, bini lu udah ngeliatin ntar. Kualat sih, lu gampar-gampar. Kayaknya gua kurang tidur nih. Gua kurang tidur. Aduh. Iya. Ya lu. Bang, maaf Bang ya. Oh, jawara lu jatuh balik lagi udah. Weh, belum tentu banyak jagoan. Masih berani kagak gua tanya? Ya. Masih berani kagak? Nih, Udah keringetan. Ntar pulang. Nih, gua turunin yang paling gede. yang paling jago. Turunin yang mana? Oh, Nih, paling gede nih. oh yang paling jago nih, paling jago. Bang, bang. Bucin, turun. Lu duduk doang. Galak. Ngapa lu? Lu mau ngapain? Udah lu kasih garis ke. Jadi lu kagak mau balik? Nah, kagak mau sebelum kentung dulu pelaminan. Siapa kentung? Tadi lu kata kentung, bukan kentung. Sumo. Gimana gayanya? Gaya sumo. Sumo, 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 sumo. Gaya sumo. Nanya ketawa gitu ya. Dia girang-girang aja kagak tahu kejepirit. Jadi mau nantangin gua? Gua nantangin lu. Lu kagak takut sama gua? Enggak ada takutnya. Bak. Lu begitu aja ditabok, buak. Kurang ajar banget ya. Lu berani sama gua? Udah setengah tahun gua nggak nampar lu. Setahun covid 4 bulan. Baru 4 bulan. Ya. Bisa nabok-nabok aja dia. Bu, Robekin urat gua. Oh, jadi nantangin gua. Gua nantangin lu. Lu kagak takut di rumah bini lu jadi janda. Lu jangan begitu monyong. Bini lu jadi sesar ya. Tinggal besok. Gunting kebo. Kalah Samson. Lagi terbalik. Gunting di belakang. Bang, bang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari kampung sebelah di sini bakal gua habisin. Galak, ngapa lu? Heba gue suara tekibar. Uwe suara tekibar. Hebu kelet gue, bibi lu jember. Tanya yang jember siapa? Lu. Coba lu ngangap. Buset. Dia ngangap karang gigi mulu. Karang gigi lu supir. Lu habis ngerujak. Nah itu gigi lu ada cabe. Jangan ada cabe ya. Lu diseksa yang mertua lu. Cabe nyangkut tuh, Beka. Tuh. Cabe. Kan gigi gua emang ada merahnya. Iya. Bikin apa? Gigong warna merah. Gigong stout. Terserah lu dan nyari mau gimana sama lu. Orang bilang ada cabe kagak ngerti. Malu-maluin aja lu. Lu jawara pegang cabe. Cabe lu juga banyak. Buruan. Ngobrol lu. Ayo dah. Kasih berkelahi. Berkelahi. Berantem. Lu takut lu pulang. Jadi gua. Pasang kok. Kobok kuda-kuda terserah lah. Saya mau dulu lah. Ya. Kalau begitu, gua mau mukul. Dah. Jangan mikir dulu. Oh jadi lu. Yang benar. Masuk mana? Dan, dah, dah. Pasang kuda-kuda. Ayo bentar. Yang benar masuk kemana lu? Masuk lu kemana pukul lu? Lu masih tadi begini. Udah di kosong. Lu kesini kosong. Lu pinter. Alhamdulillah dua. Sempit banget bang rumah gue. Tahu lu? Cakep-cakep tahu ini kena kubur. Lepas aja mama. Lepas aja mama. Kan bapak jadi semangat. Mati gitu. Jangan main tendangan dong. Waduh, sakit. Mama putih. Ya jadi berantem itu kan disalahin mulu. Ini banget. Enak. Lumayan lah. Gua minta nomor telepon lo. Tadi lu juga dapat telepon. Hasilnya kan lu mau jatuhin gua. Oh jadi lu terus. Lu mau nyimpok. Gua tahu lu mau nyimpok dia ya. Mau nyimpok nih. Geser enak panggil orang aja. Geser. Dikata gini lu. Lu kayak dencis bansos. Parah nih. Wah. Berarti gigi lu cabe. Saya domi gua. Iya tuh. Wah, kebanyakan bensos lu. Dencis dapat 6 gua aduh. Dencis, bansos, kritis, sos. Oplek aman. Lu penentuan Bang Alim. Bang Alimnya turun kemari. Oh, jadi lu jawara Bang Alim? Saya bukan Jawa, cuma nganterin doang. Lu mau balik lagi rombongan Bang Alim gue bilang. Palangkang lu. Oh, jadi tetap kagak ngerti. Iya, ini keras apa boleh buat. Bang, gue bilangin sama lu ntar malam-malam minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya abang gimana? Coba-coba Bang Alim maju satu rombongan ke bebasin ke Comberan. Waduh, abang Ngalangin Bang Alim masuk ke dalam. Ke Palang Tanggung. Bang, main kereta jurusan Tangerang, sisi pelik buat kawan-kawan. Iya, Diceritain jalan perang, makin mengelik masih jalan. begitu. Bang, rawe kepitan tempat gue berpijak empanin kuda yang malang-alang. Ini hari kalau gue udah kena bertindak patang leher gue hilang. Banyak guys. Ini penentuan ya bang ya, terakhir. Ya lu pukul, pukul, pukul. Lu pasang, guys. Maju. Pada takut beli. Ya, gua kena jatuh, Lin. Jadi masuk lu. Lin, kalau lu kagak jadi masuk, gua yang gantiin. Ntar dulu bang, kan lo jatuh. Bang mau? Mau masuk? Kagak. Kalau mau masuk gue kalahin dia nih. Dia bener. Iya. Bener. Bener. Gua tambahin pakai duit tawaran. Jadi. Iya. Kuning masih motor. Ayo kita berantem. Udah kayak maling motor. Tuh.